December 2020 budbaror hóbor loi onorar muúntu házir óilam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bangladecót sára loiyé de Ruáingga rifúzir kemfottún 2500 foijjonto Ruáingga musolman Bacín cóoror mazé zaibolla buliyóre razi óiye de hítarare Decemberor e macór 4 taríkor mazé Bacín cóoror mazé loi zaibou en hoiyóre Bangladecór hókumotor torfottún boyan goijjé de yián Dhaka Tribune Newsor mazé leikké. Ruáingga musolman ókkol Bacín cóoror mazé gilé Bangladecór Ruáingga rifúzir kemfottún aró bála fesiliti faibou, bicí bála óibou de yiánoré báfiyóre 2500 foijjonto Ruáingga musolman Bacín cóoror mazé zaibolla razi óiye de hítarare mousum bála óile Decemberor 4 taríkor mazé hítarare Bacín cóoror mazé loi zaibou en hoiyóre Bangladecór hókumotor torfottú boyan goijjé de yián Bangladecór Dhaka Tribune Newsor mazé leikké. Refugee Repatriation Commissioner Shah Ridwan Hayat hoó de híbaye foóilar kissor mazé 2500 Ruáingga musolmanore Decemberor 4 taríkor mazé loi zaibou, híyar baade 1 lak foijjonto Ruáingga musolman Bacín cóoror mazé loi zaibolla buliyóre program goijjé de híinoré yó loi za cúru goríbou en hoiyóre boyan goijjé de héçe héndilla hoiyé. Bacín cóoror mazé zaibou de Ruáingga musolman ókkole fesiliti bicí faibou, héçe bicí bála gorí tái faribou, hítarar fuain suain fonná gorí fare fán eskul ókkol bañdí diyé, kélai fare fán kélar math ókkol kúli diyé, osé tuán tán óile saikulun sentar ókkol bañdí diyé. Hétolla buliyóre ziín niki Ruáingga musolman ókkol Bacín cóoror mazé zaibou, hítara becá bicí bála gorí zindigi haçai faribou en hoiyóre Bangladecór hókumotor torfottú boyan goijjé de héçe héndilla hoiyé. Hítara ál các gorí fare fán zaga zobinó nal gorí dibou, mas sái fare fán ham ókkol nal gorí dibou, ar héndilla cócodóri bebsá ókkol gorí fare fán hár mikká hítarare nal gorí dibou en hoiyóre Bangladecór hókumotor torfottú boyan goijjé de héçe héndilla hoiyé. Ar Bacín cóoror mazé dhoóñr dhoóñr market ókkol kúli dibou, dhaktorhána diyán dhoóñr kúille, ar héndilla komiuniti kilinik diyán, komiuniti kilinik sairgán kúille en hoiyóre Bangladecór hókumotor torfottú boyan goijjé de héçe héndilla hoiyé. Ziín niki dhaktorhána ókkol kúille híinoré saibolla buliyóre Decemberor 4 taríkor mazé Bangladecór hókumotor torfottú sair dinna deligeconor dhaái uggúa aibóu. Dhaktorhána híinoré Decemberor 2 taríkor lótiyóre kúlibou en hoiyóre Bangladecór Bacín cóoror dhaktorhánar zimmadar dhaktor Forid Husain Miya hoó de híbaye boyan goijjé de héçe héndilla hoiyé. Bangladecór hókumotor torfottú Ruáingga musolman 1 lakore Bacín cóoror mazé loi zaibolla buliyóre kucíc gorédde becá bicí lamba thaim ór. Kintu Bangladecór rifúzir kemfor mazé asé de UN adde Ruáingga musolman ókkol razi noónor zoriya Ruáingga musolman ókkolore Bacín cóoror mazé loi zaibolla buliyóre ham kamiyab goríyóre nofaré. Septemberor 5 taríkor mazé Ruáingga rifúzir kemfottú 40 zon foijjonto Ruáingga musolmanore Bangladecór hókumote Bacín cóoror mazé Ruáingga musolman ókkolore rakíbolla gór duar bañdíyore nal goijjé de híinoré deháibolla buliyóre loi giyé. Híyar baade Novemberor 16 taríkor mazé Bangladecór Ruáingga rifúzir kemfor mazé asé de 16 NGO ókkolore loi zaiyóre yó Ruáingga musolman ókkolore Bacín cóoror mazé rakíbolla buliyóre gór duar bañdíyore nal goijjé de híinoré deháiye. Kintu NGO ókkole Bangladecór hókumotore Ruáingga musolman ókkolore Bacín cóoror mazé loi zaibar agottú Ruáingga musolman ókkolore murubbi ókkol loiyóre dol óibolla, UN loiyóre miliyóre mocuwara goríbolla buliyóre hítara aroz goijjé. Osé zodi UN naraz óile Ruáingga musolman ókkol Bacín cóoror mazé zaibolla naraz óile hítarare bola zoriyóre noni zaibolla buliyóre NGO dhaáir torfottún Bangladecór hókumotore héndilla aroz goijjé. Bangladecór hókumote ehón Ruáingga musolman Bacín cóoror mazé loi zadde, iín loi zai nofaribóu, iínoré tíya gorá foribóu, en hoiyóre sára duniyar mazé insánor hókolla ham gorédde Amnesty Internationalor torfottún gotá hailla boyan goijjé. Amnesty Internationalor torfottún boyan goijjé de héçe Ruáingga musolman ókkol Bacín cóoror mazé loi zaibar cómot mazé Ruáingga musolman zodi razi noóile ar UN razi noóile Ruáingga musolman ókkolore by force loiyóre bola zoriyóre Bacín cóoror mazé loi zai nofaribóu en hoiyóre sára duniyar mazé insánor hókolla ham gorédde Amnesty Internationalor torfottún Bangladecór hókumotore aroz goijjé de héçe héndilla hoiyé. Sára duniyar mazé insánor hókolla ham gorédde fañsúa tonzime yó Ruáingga musolman ókkolore bola zoriyóre Bacín cóoror mazé noni zaibolla buliyóre Bangladecór foren ministarore siçí lekíyore aroz goijjé. Fañssúa dhái Bangladecór hókumotóre siçí lekí aros goijjé dé hítara óilde Amnesty International, Refugee International, Robert F Kennedy, Fortify Rights, ASEAN Parliament, Human Rights ítara siçí lekíyore Bangladecór foren ministarore by force loiyore Ruáingga musolman ókkolore Bacén cóoror mazé nonizaibólla buliyore aros goijjé. Héndilla sára duniyar torfóttun insánor hókolla ham goré dé dhái ókkole Ruáingga musolman ókkolore by force loiyore Bacén cóoror mazé nonizaibólla buliyore aros goilleyó ehón Bangladecór hókumote ella foijjonto Ruáingga musolman ókkolore bola zuriyore Bacén cóoror mazé loizaibólla buliyore purugram gorédde, toiyari gorédde, yián dehá za. Sára duniyar mazé insánor hókolla ham goré dé fañssúa dháiye aros goijjé dé héçe Bacén cóoror mazé Ruáingga musolman ókkol Malaysia zaibar cómot mazé bul loiyore dóra háiye dé 300or uore Ruáingga musolman ókkol raikké dé híinore baáror maincór loiyore taallukat goittó dibolla dé hítarar egana guccí asé dé refugir kempor mazé hítarare wapes liyanibolla buliyore aros goijjé. Bangladecór hókumotor torfóttu boyan goijjé dé héçe Bacén cóoror mazé ziyán niki 300 foijjonto Ruáingga musolman raikké hítarar sikiuritilla buliyore 67 zon fulic ehón di raikké. Ehón noiya ziyán niki refuji loizaibó hítarar sikiuritilla buliyore 212 zon fulic diyaijjé. Fulicor gáñthire cúndor gorí bañdíyore raikké. Ar Ruáingga musolman ókkol ziínore niki Bacén cóoror mazé loizaibó hítarar hána faní beggúlun Bangladecór hókumotor torfóttu toiyari gorí raikké, nal gorí raikké, en hoiyore Bangladecór hókumotor torfóttu boyan goijjé dé yián Dhaka Tribune Newsor mazé lekké. 2020ir bút cúndor gorí sáf gorí goijjé dé yiánor babote honekkán andacá no táibolla buliyore 218 tonor mazé Bormar decór militari óite militarir femili ókkole bút diyé dé mamela iínore sáit gorédde en hoiyore Bormar decór militarir ofisottu Novemboror 30 tarikor mazé elannama nelaiyé dé yiánor mazé boyan goijjé. Bormar decór hókumotor militarir torfóttun héndilla boyan goilleyó kessú siyasotore bafe dé murubbiya óladde ar héndilla loiyar ókkole Bormar decór hókumotor militariye bútor babote sáit gorédde yián 2008or kanun loiyore mil no hár, 2008or kanunor uldha en hoiyore hítara héndilla boyan gorér. Bormar decór mazé bút goijjé dé híba zodi sóiyi noóile, bút oittorfiya óile bútor babote komicin asé dé híbaye mamela híinore sáit goríbolla buliyore kunrum bañdí dibo, kunrumottu zendilla fáisela gora foré héndilla fáisela nama mana foré. Bormar decór militarir torfóttu bútor babote sáit gorér fodde iín 2008or kanunor mazé honó leká nái. Bormar decór hókumotor militariye bol gorí monzakka ham ókkol iín gorédde en hoiyore Bormar decór ain kanunor babote tojruba asé dé manúic ókkole héndilla boyan gorér. NLD torfóttu hotá hoibar etazot asé dé Dhauta Miu Yuang hoó dé híbaye Bormar decór mazé bút goijjé dé híbare sára duniyaye mani loiyé, bicí cúndor gorí sáf gorí bút goijjé en hoiyore elan goijjé. Hétolla buli cúndor gorí bút goijjé dé mamela yiánor babote ze zendilla sáit goríbo gorók goi, iínore añára honó kessú porwa no gorí en hoiyore híbaye boyan goijjé dé héçe héndilla hoiyé. Bormar decór militari jeneral Min Aung Hlaing e Bormar decór mazé Novemboror 8 tarik 2020t bút goríbar agottún komicinge bútor babote oittorfiya gorér, golti gorér, iínolla buliyore zimma Bormar decór presidentottu luwa foribó. Kiyólla en hoilé komicin hoó dé híbare Bormar decór presidente bañdíyore zimma diyé dé hétolla buliyore komicingor golti híin presidentottu zimma luwa foribó, hókumotottu zimma luwa foribó en hoiyore boyan goijjíl. Héndilla boyan goríyore baade bút furaiyore pablike baiccé dé hókumot loiyore añára miliyore ham gorí zaiyum, pablike baiccé dé hókumot íbare añára kobul gorí zaiyum en hoiyore yó Min Aung Hlaing e boyan goijjíl. Héndilla boyan goríyore baade ehón 200or uore Bormar decór mazé ziín niki militari adde militari femili ókkole pablikor mehrumor mazé zaiyore bút diyé, bút hínor mazé NLD r hókumotor torfóttu bútore oittorfiya goijjé, bútor komicin foijjíl dé zimmadar ókkole, mastor ókkole bútore NLD r parti zite fán goijjé en hoiyore boyan goríyore baade bútor zaga híinore militari ókkole bút diyé dé mamela iínore sáit gorér en hoiyore Bormar decór hóbor ókkolor mazé héndilla lekér. Bormar decór mazé bút goijjé dé thaimor mazé ziín niki mehrumor mazé zimmadar hoijjé dé mastor ókkol asé, hítara NLD r parti zite fán bútoré oittor fiya goijjé en hoiyóre Bormar decór mazé military torfóttun yar age Cengkairene Fuenjure parti buli hoiyóre baindil dé parti híbaye Novemboror 25 tarikor mazé Bormar decór bútor babote komicin asé dé híbare ekcen loibolla buliyóre Bormar decór presidentor héçe dorhás lekíyore tuli diyé. Ehón Bormar decór mazé bút furaiyóre baade bút óiye dé mamela ibár babote Cengkairene Fuenjure parti asé dé híbaye becá-becí kenkua gorér. Kenkua goríyore baade ehón military ókkole yó, ziín niki military family ókkole bút diyé dé zaga ókkol asé híinore ar motto wafes said gorér. Iínoré sailé Bormar decór mazé military adde Cengkairer parti miliyóre NLD r partir dormiyanor mazé dhoóñr fosad óit fare en hoiyóre kessú siyasotore báfe dé. Bormar decór military general Min Aung Hlaing e Kacingor mazé, Kacingor bagi adde military dormiyanor lorai zoriya ziín niki rifuzi ókkol duk fa, rifuzi ókkolore modot goré dé Kacingor KBC buli hoiyóre tonzim asé dé híbar zimmadar ókkol loi zaiyóre dol óiye. Gota hailla Kacing state or mazé Mijina buli hoiyóre town asé dé híyanor mazé Kacingor rifuzi ókkolore modot goré dé KBC buli hoiyóre tonzim asé dé híbar zimmadar ókkol loi zaiyóre dol óiyore 1 gonta foijjonto miting gorí mocuwara goijjé dé héçe Bormar decór mamelaré cántir sáte furaibolla de 2008or kanun bodolibar mamelar babote mocuwara goijjé. Bormar decór military general Min Aung Hlaing e 2008or kanun hoóde híbare Bormar decór pablik ókkole beggúne mani loiyé, kintu mani loile yó thaimor uore bodola foré dé híinore bodoli zaiyum en hoiyóre Min Aung Hlaing e boyan goijjé dé héçe héndilla hoiyé. TMTV r hóborore cúndor gorí diyan di fúinno dé yíanor mazé becá-becí cúkuriya. TMTV r hóborore saité mone hoilé TMTV Rohingyas Daily News en hoiyóre YouTube adde Facebook or page or mazé lekíle sai faribá. TMTV taza taza hóbor ókkolore saité mone hoilé TMTV channel ore like goró, comment goró, share goró, subscribe goró. Facebook page ore follow goró. TMTV taza taza hóbor loi onorar motón fottídin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.